Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ Beddemma. Nuɣal-d akken teẓram, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi isallen n wass-akini, wass wis 8 yebrir 2023. S lferḥ d ameqqran, ad wen-d-qeddmeɣ yiwet n tḥawact isallen. Ad nebdu mebla kan ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, axaṭer akken teẓram d Remḍan, kullec yettɣawal i Remḍan, u diɣen kullec yettali. Ad nebdu, bien sûr, ɣef taluft terbaɛt n la JSK akked Paradou, timlilit ara d-yilin azekka deg unnar n Ddar Lbiḍa. I taggara, mbeɛd mi tprotesti la JSK, timlilit ad d-tili, ad ḥeḍren yimferǧen. Timlilit ad d-tili ɣef 4 ɣir rbeɛ, donc yeffeɣ-d wulɣu-yakini terbaɛt n la JSK ass-akini, anda d-tenna belli mbeɛd imi icetkan ɣer lwali n Lezzayer iḍelli, lwali n Lezzayer yumeṛ-d bac akkenni ad xedmen anejmuɛ teknik i tikkelt nniḍen, u ad d-awin, u ad xeẓren tamsalt n lmatch-akini gar lPAC akked la JSK. Umbeɛd, di taggara, timlilit-akini i d-yellan ass-akini, donc msefhamen bac akkenni ad d-yili u ad ḥeḍren yimferǧen. Ɣef wayakini dɣa la JSK tenna-d belli tefka tanemmirt i lwali n Lezzayer imi i d-isemḥes, u diɣen yerra-d la JSK ɣer lḥeqq-is bac ad d-tili temlilit-akini, u ad ḥeḍren yimferǧen, ladɣa wid n la JSK, xas akkenni pourcentage n wid ara ikecmen n la JSK, qqaren waḥed n 10% kan. Donc, akken bɣun ilin yimferǧen, Paradou nettat di tama-s ur tesɛi ara aṭas n yimferǧen, meɛrufet s wayakini. Ma la JSK tesɛa aṭas, mais lḥeqq yefka i Paradou, d nettat ara yeskecmen aṭas n yimferǧen. Donc, la JSK azekka ad tili temlilit, akka wen-id-nniɣ, ɣef 4 ɣir rbeɛ ara d-tili temlilit, d ass wis 22, Tilɣuɣa. Timlilit-akini ad d-tili, ad tt-isselḥu unfarag iwumi qqaren Gamuḥ, ad t-id-iɛiwen Ben Amira, Tamrabeṭ akked quatrième arbitre Bouslimani. Voilà, timlilit akini yeḍra-d fell-as wawal aṭas. Di la page Facebook la JSK iḍelli ɣlin-d ma drus tlata les communiqués. Amezwaru yewwet-d di l'arbitrage, ɣef lḥala n l'arbitrage, amek i d-yeḍra, u yewwi-d awal fell-as uya d asleɣmay Milud Ḥemdi ɣef l'arbitrage, amek lḥala n l'arbitrage yeǧǧa tarbaɛt n la JSK txeddem les matchs nuls neɣ txeṣṣer akk uya di taggara. Lweqt ideg tesɛa l'occasion bac ad d-tawi iswiyen, bac ad d-tawi les penalties, mais ur tessaweḍ ara, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan les communiqués-akini. Umbeɛd teffeɣ-d un communiqué nniḍen ɣef la programmation akini, le match Paradou akked la JSK, anda imḍebbren n la JSK wten-d deg-s. Ma tebɣam kan ad awen-id-sɛeddiɣ quelques extraits de communiqué, donc i d-yeffɣen. Communiqué amezwaru akka tettwalim dagini, la Jeunesse Sportive de Kabylie s'insurge énergiquement contre le traitement arbitral dont elle est victime depuis l'entame de la phase retour du championnat de football professionnel Mobilis. Dagini tewwet-d ɣef yimfaragen i yuqmen, neɣ les arbitres i iḍelmen tarbaɛt n la JSK. Mbeɛd wwin-d ɣef wayen yeɛnan, ayen tt-yeɛnan, nenna-d la JSK ur traǧa ara ad tt-ḥadren neɣ ad s-xedmen un traitement de faveur, meɛna tettmenni bac akkenni ad tili, ad tenṣef di lḥeqq-is. Donc, ɣef wayakini, tenna-d, soucieuse de veiller au fair-play sportif et demeurant partisane des valeurs du sport, la JSK appelle la commission d'arbitrage à prendre des mesures urgentes afin de mettre fin à ces pratiques vicieuses. Wakini d les extraits kan i wen-id-wwiɣ, ur wen-d-wwiɣ ara akk le communiqué, tzemrem ad terzum ɣer la page officielle n la JSK, anda ad twalim d acu i d-tenna la JSK. Umbeɛd yella-d communiqué wis sin, bon, llan-d les communiqués nniḍen, bla ma nuder-iten-id, wwin-d ɣef le match akini n Paradou, puisque tefra temsalt akini, tura ad nerju l'arbitre d acu ara yexdem. Gamuḥ, Gamuḥ yettwassen ɛla kulli ḥal, acḥal n match n la JSK yesselḥa-ten. Bla ma nḍekker-d tura ma yesɛa lḥeqq neɣ ur yesɛi ara, ma yessen neɣ ur yessin ara, ad nwali azekka, ad nwali azekka d acu ara yexdem di temlilit-agi. Timlilit-agi, ahat yezmer lḥal ad d-tɛeddi di tiliẓri, ma tebɣam ad tt-twalim, ad tt-twalim di tilivizyu, xas ur truḥem ara ɣer Ddar Lbiḍa, donc tzemrem ad tt-twalim di tiliẓri. Normalement, rien n'est confirmé officiellement, teẓram nekkni amek i leḥḥun isallen, s leɛqel, s leɛqel, bac ad d-ffɣen officiellement, normalement, bla aɣbel ad d-ffɣen, nekkni kullec ileḥḥu s leɛqel. Donc, azekka, yezmer lḥal ad d-tili temlilit akini di tiliẓri, ad d-tili di tiliẓri. D acu i ara d-nawi nniḍen, bien sûr, ass-akini llant-d snat temliliyin n la Ligue 1, la 22e journée, les résultats partiels d wid i d-tettwalim dakini. Larebɛa terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1 waqila, mačči ɣer ulac, normalement, 5 yiswiyen ɣer 1. Surfet-iyi ad t-id-confirmiɣ rapidement kan akka, normalement, 5 yiswiyen ɣer 1. Cartonné, donc, ass-akini, Larebɛa i irebḥen, akka i t-id-waliɣ, 5 yiswiyen, 5 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ terbaɛt akini n Larebɛa zdat n Magra. Donc, surfet-iyi, ilaq ad t-id-kurijiɣ dakini, ilaq ad t-id-nkuriji. Donc, voilà. Voilà, c'est rectifié. C'est rectifié, donc, akka d-tettwalim dakini, 5 yiswiyen ɣer 1. Lmuludya n Lezzayer nettat texdem match nul zdat n CSC, 0 ar 0, donc, d ayen i d-ibedden lɣiḍ n usleɣmay-ines, ɛla ḥsab kra les pages Facebook i d-wwin d acu la réaction-ines ɣef mbeɛd imi d-tella temlilit akini, wten-d ula d nutni di l'arbitre, akken ma teẓram neɣ ur teẓrim. Azekka, donc, les matchs i d-itteddun ar zdat, azekka d wass n lḥedd, dɣa ass-agi, azekka, le PAC JSK, l'US Biskra CRB, la JS Saoura d Cclef, l'Entente n Sṭif akked l'USMA, MCO Xancla, Celɣum Lɛid akked d Lbeyyeḍ. Donc, voilà, d acu ass-akini isallen i d-iffɣen i wass-akini. Normalement, deg yiḍ akini ad uraren snat temliliyin, Sṭif akked l'USMA, l'MCO akked Xancla. Deg yiḍ akini ara d-ilint temliliyin, snat temliliyin akini, ma d azekka, donc, ma d azekka ad d-ilint temliliyin Paradou JSK, Celɣum Lɛid Lbeyyeḍ, deg yiḍ la JS Saoura Cclef, l'US Biskra akked CR Belouizdad. Donc, voilà. Tura kan d acu ad d-nini, imi texṣer Magra, 5 yiswiyen ɣer 1, c'est un score lourd, d ayen imahat ara yeǧǧen di lfayda tirebbuyaɛ akk yellan di le classement, di taggara n le classement, kul ma xeṣrent di lfayda n la JSK bac ad tejbed iman-is ar zdat. Ad nini kan, donc, pour le classement, ad nini provisoire akkagi, akka d-tettwalim, Magra mazal-itt, donc, 26 tneqqiḍin, Cclef 26, Muludya Wehran 26 tneqqiḍin, Larebɛa ay d-yuẓen ar zdat, attan tura tewweḍ tesɛa 28 tneqqiḍin, donc tuẓ-d ar zdat, attan deg umkan wis 8. Umbeɛd ad tt-id-tabeɛ Lbeyyeḍ. C'est pas actualisé dakini, donc le classement akini. La JSK attan deg umkan wis 14, s 17 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard. Dɣa ɣef le match en retard, d-nini kan ass-agi tessufeɣ-d la Ligue de football professionnel, tessufeɣ-d kra n les matchs ara urarent deg wussan akini ar zdat. La JSK ad turar ass n lḥedd, ass n lḥedd 16 yebrir, dakini deg unnar umenzu n novembre, donc match retard i tesɛa la JSK akked l'USMA, ilmend n wass wis 18 n tilɣuɣa. Anna d les matchs nniḍen i d-mazal, u la programmation nniḍen, donc, Magra Muludya n Lezzayer ass n 11 yebrir, l'USMA Xancla ass n 12 yebrir, ass n larebɛa. CRB Paradou ass n 13 yebrir, wakini ad ten-tbeɛ mliḥ, surtout ma terbeḥ azekka la JSK, ad ten-tbeɛ mliḥ bac ad nwali est-ce que Paradou tejbed iman-is neɣ xaṭi. Le 16, MCO CRB le 17, CSC PAC, PAC tesɛa un match dernier retard, ass n 18 yebrir, la JS Saoura akked NC Magra 18 yebrir. Ad d-nesmekti kan belli la JSK tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil diɣenni, l'USM Xancla, mazal tinna ur tt-id-programmin ara pour le moment. Voilà, umbeɛd ad d-ilint les huitièmes de finale n la Coupe d'Algérie ass n 28 akked 29 yebrir 2023. Ma d ass wis 23 anda normalement ad d-terzu Lmuludya Wehran ar dakini, ur d-tili ara temlilit akini, bla ccek ur d-tili ara, axaṭer la JSK ad turar ines les quarts de finale n la Ligue des champions africains, imi d-yeffeɣ ass-akini sɣur la CAF belli la ines tamezwarut dakini deg unnar n 5 juillet ɣef 8 n yiḍ, nettat akked l'Espérance de Tunis. Umbeɛd timlilit tuɣalin ad d-tili ass n 29 yebrir deg unnar n Rades, donc di Tunes, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ diɣenni, kif kif, akka i d-yeffeɣ. Ɛla kulli ḥal, c'est une programmation, xas akkenni d lweqt lfaḍur. Remarque dayen le 21, c'est vrai, d Remḍan, mais le 29 avril ad iɛeddi, normalement ad iɛeddi lɛid. Donc, voilà, il faut prendre en considération leḥwayeǧ akkenni, Remḍan, lɛid, ɣef les matchs akkenni. Donc le 21 avril, deg unnar n 5 juillet, la JSK ad d-terzu ɣur-s l'Espérance de Tunis. Ma d la JSK ɣer Tunes bac ad turar les quarts de finale, nettat akked l'Espérance de Tunis deg unnar n Rades. Voilà d acu ɣef temsalt-akini, pratiquement nḥawec i wass-akini, xas nezmer, mahat, acu nniḍen, d acu nniḍen, imi ara d-nwali, yeɛni, le classement di lfayda n la JSK, kul ma ḥedd trebbuyaɛ texṣer, surtout di la dixième place ar d akessar, di lfayda n la JSK bac ad tejbed iman-is di le mauvais classement i ɣur tessaweḍ tura la 14e place. Mazal, mazal ilaq ad tejbed encore plus, tesɛa match retard, tesɛa diɣenni timliliyin ara turar dakken i Tizi Uzzu, ur ilaq ara s-ttruḥun les points. Donc, d acu ad nini,